Kecing si Karbiang Long là Birta Chala Kedang Kacihung Arat akan nilihin pen APLC akan tisong kagong piglo pini niretum perang ke amai ke phai la solam the la pehlo pini dak lokon be aro erong gada munit apan la APLC amen pen ajha ka tumapan BJP along kacing bidun laso anong no kiyu mate ke wana bangke la bangke ahok kali la bini BJP along kutu paciku dun atum an setame takani tum APLC long ke thang a member tawe la pente ajhak rong asu uwai thak setame alang itu mundit chulong thek theong si Bhutan idea da ka we atom phansi arta kijum atom phansi pangrum roi roi apen bang pharu si ta komji mante jumji lasi ladak ke Karbiang Long APSC ka chiso nga bang fu bang fistame nang tum thang nang ning bok athai we mante nang ning along ko pini akathiri ta chibinang ne alang litum ka anone dak hajar atangka ke khorot pen pini tempo muriti paro ya phantu alang litum bhara ihum long ini atangka pilo setame akama be majokta haladak ahin na pen munit dunbe amat akhali si bu big prong tangon te munit mate hala tempo ki bangsi ke ong thu la sona ka chelon le do tasi alang itu la ke ka thera ka che palamu nilitum ka gidu na teng ke pendapsi alang itu meeting do ipu cheta pa pendap bangke 23 April ke ka do ka ya bang putung ta di putun egi apot munida vedena pasi pini alang itu dak advan kibi apot an munid roi nang pasi aning ki akha setame alang itu akha teng pen munit masih dun lagi apa si nilihin pen kadogan same Karbiang Long kaci songarat hempe kaphan dai kaci songarat APLC atau phan pini la som therang kia mai pen kaci ni dak lo nang tum thang nang ni aka pheri mata kongge sibiri kusi nidi pini dak therang kia mai pen nak teklar lo kasi kardok itu tum phan Artinya doa na panstane nili kong sikoten labang tu yang ki amai ki phapon anong nang itu kong sikoten nang itu kirang theke pot apang sinang itu han dia sorti tum han kiru pipal kasi alam mangalalo nili tum APSRC labang su hang members kali pen pini labang su BJP sarkar atum labang su pini nitum dak jai pong ahiti pen tibokhet nitum lukhon berong labang so amai thepi ki bipen nilitum aphan APSRC party mate asongja putum han isi jakong nang pa babdum asonsi alang nitum BJP atum mang lasonsi nang paman labang so ke paman alam sedang kopilo ni lipudan mangke athe alang nitum abang la ID ka bepen ke chenglok ke bala ID do tum aphan busitame alang litum abang BJP atau masih BJP masih angko latumbang kutu pacikup lapen maplas dan kecara pot la sobang ajui namba sitame hala ID ka be tuma bong suma tumhan class 8 class 9 kacali tumhan si abisiko ya bangke alang litum aphansi latumbang rek pon roi si bini la bangso bang koine ko ane la puson muluk do thai sitame latuma bangki putu bangke latumbang ke aparo asuri si latumang kadungje sitame laputon si latumbang amen sitame taram ponlo sitame bang surian bangke latum abe sitame domosi akyong sini lipudam lo bang koi dak sido choji sita lata bang koi kido sitame ID ka bitum dhok dolo la pente ID do tumbu sitame la bangke
BGP ma thot si la tumang jin si la tum son paman ton la puson abang ke alang tum sitame la APSSC tum han kaduka ve along tin sitame la puson jakong nang pabob dun de fansi la BGP sarkar tum han mate la ke hoy tum han sami la nilitum APSSC atim hoy ke nang ke alang tum han ta condemn pon la pente ako isi alam the abang ke la puson lo alang litumbang non APSSC mate ilituma sarapan jai kathar sarapan non MP hai depto hai vekpo pulatum kaphire thek tik ajok pensi alang li tuliram rong hang pen ke chenglok la ML dorsin rong hang sitame arong lupen alang litumbang ke ther ke hap la avokar tumhan toisi la puson sin litum APSSC tumhan ke la sonsi litumhan ke nang pinchon bom lo sitame non ke nilitum la karbiang lowa rat kito anaphan is west mate dima hasau a district thom atum same nona bangke manghu nang lo la pente pini la bangso juin ala so juin to abangke kardeng long arab angkang pi an same nang letum ning asabu same bopang ne la pente ning bidang ne pusi la bangso amidia thingno pen nilitum klar dak pen nang letum la kardeng long arab kido ana pan same nilitum la bangso media long bangsi pachini pondalo gaudam